Weszła do grupy młodzieżowca, rozwija się i z seniorkami na turnieju bardzo wysokim prestiżu zdobywa medal. No i mamy naszą panią sędzię na macie. Mary Żumanazarowa, reprezentantka z Kirgistanu, w finale kategorii do 68 kg walczy z reprezentantką Szwecji Tindrom Sieberg. Sjöberg. Tak jest. Finał kategorii olimpijskiej do 68 kg. Znowu trenerzy Kirgistan, Szwecja. No, tak jak w poprzedniej kategorii Tak. wagowej. No. Naprawdę No, obsady no reprezentacji więc są to już powtarzam jak w każdej mantrę, że kategorii. zawodniczki Szwecji są znakomicie przygotowane, one są silne i zawsze miały mocne kategorie, te cięższe kategorie wagowe. Oczywiście zdarzały się pojedyncze przypadki, że w tych niższych kategoriach, ale te cięższe kategorie wagowe miały zawsze bardzo silne. No tak jak budowa podobna. Zawodniczka z Kirgistanu, szczupła, wysoka. Barna Texas. Barna Texas. Ta z kolei no, bardzo, bardzo mocno zbudowana o takiej no, wyraźnie muskulaturze świadczącej o tym, że jest rzeczywiście silna fizycznie. Pierwsza minuta za nami. No w tej kategorii tutaj już jest. Nie ma żartów. Nie ma żartów, Już nie jeśli ma chodzi, żartów, tak. bo to jest pojedynek o złoty medal, także zawodniczkom zależy tutaj na bardzo mądry taktyczny. No, próba podcięcia troszkę tej nogi, ale Kirgiska sobie nie robi nic z takich. Więc tak jak powiedziałem, tutaj jest na pewno jakaś przewaga fizyczna ze strony szwedzki. Natomiast jeżeli chodzi o technikę, no to one tradycyjnie są po prostu, to jest ta szkoła wschodnia narodów Kaukazu, Kirgistanu, Azerbejdżanu, Asetii. To jest ta kolebka zapasów. To tam Próba z zejścia tego kraju. bocznego. No, próba Jacksarowa, to się tak nazywa, tak, Tak, tutaj ten rękę chwyt, wejście złapała, pod tak. pachę, uchwyt za udo, ale Tindra nieudana, Sjöberg właśnie wycofała się z teraz tego elementu. traci punkt na korzyść Kirgiski. Ma czas aktywny. Mamy 50 sekund do końca pierwszej rundy. Mądra, statyczna tutaj No tutaj była obrona. taka zagrywka taktyczna, bo mimo, że Szwedka miała wykonać 30 sekund, to tak chciała zaskoczyć i Kirgiska w wyszła do ostatnich tak. sekundach tego czasu starała się zaatakować. No w tej chwili jest upomnienie dla Kirgiski za pasywność. No chyba takie troszeczkę przedwczesne, bo tutaj nie widzę żadnej pasywności z jej strony, ani jakiegoś takiego zdecydowanego ataku Szwedki. Bo tu nie chodzi o to, że ona więcej rusza rękoma, ale nie ma próby ataku, konkretnego wejścia do chwytu. I mamy jeszcze ostatnie 3 sekundy. Zaraz nasz... Piękny atak, piękny atak. Będą punkty. A, to jest to. Czy było to w czasie, to już będą teraz się narożniki. No to nie arbiter o tym decyduje, ale myślę, że tutaj rozstrzygnął. Nie, myślę, Bez że punktu, nikt myślę, nie że chce było to już po challenge'u, czasie, więc także nawet zaakceptowali nie ma wszyscy tą challenge'u. decyzję. A, Ale tu sobie próba obserwują naprawdę zegar. bardzo, bardzo ciekawa i to da do zrozumienia i do pomyślunku narożnikom, To no, są żeby być czujnym w drugiej rundzie. To są czasami te momenty właśnie, gdzie skuteczny może być ten atak na dwie nogi, który jest bardzo trudnym atakiem. Trzeba ten, tak jak my to określamy, ten timing. Moment, kiedy te nogi nie są jak gdyby asekurowane przez ręce, nie są bronione przez ręce. Zuma Nazarowa, czerwony kostium, reprezentantka Kirgistanu. Jednopunktowe prowadzenie z reprezentantką Szwecji Tindrom Sjöberg. Zobaczymy, kto wyjedzie ze złotym medalem 30. Poland Open w zapasach kobiet. Ostatni pojedynek dzisiejszego wieczoru. Pracuje
pracują bardzo mądrze na w centralnej strefie maty. Teraz troszkę jest tego aktywnego. Próba zejścia do prawej O, nogi. bardzo ładne też dojście do jednej nogi, ale brak. A dobra obrona, bardzo dobra obrona. Blisko, Bardzo dobra Nogi obrona. wycofane. Znaczy to jest taka książkowa obrona. Tak, biodra. Wyciągana stopa. Tu jest właśnie taka Pięknie. umiejętność, że w tej sytuacji zawodniczka nie może się usztywnić, nie może usztywnić, tylko musi się rozluźnić po to, żeby cały swój ciężar ciała oddać tutaj na barki przeciwniczki, która trzyma tą nogę. Czyli to jest tu widać, że to jest O, Zuma naprawdę Nazarowa teraz bardzo przechodzi. dobre zejście, na głowie dźwignięcie. Piękne Świetnie, przejście. tak, no ale to jeszcze nie Jeszcze jest. nie No opanowane. Teraz już, myślę, prawa już ręka tak, jak pójdzie jest na druga pas. noga. O, Proszę 2 i 2. bardzo, i kolejne 2 punkty. No to jest, będzie wózek. No za późno troszeczkę. No, ale myślę, że już nie chciała też ryzykować tutaj, bo no wyraźnie ta walka już ułożyła się. Przechodzi w fazę takiej dominacji. No ale Szwedka pokazała, że chce te ataki No, to próbować. Oczywiście Słuchajcie, wiadomo, to widać, są, że są to... zawodniczki na takim poziomie, że dopóki jeszcze walczy, Oczywiście. zawsze jest szansa. 5-punktowe prowadzenie, minuta 40 do końca. Pani arbiter, polski akcent, tak jak trener wspomniał, Tak. pani Ewelina Mudawska, Tak, sędzina była zawodniczka, tak. nawet była Klasy kilkukrotnie u międzynarodowej. mnie na zgrupowaniach jako zawodniczka, więc mieściła się w kadrze, więc zawodniczka na pewno bardzo dobra. I później albo się przechodzi do szkolenia, albo się sędziuje. I tutaj akurat wybrała drogę sędziowską. Jak widać, bardzo ciekawy moment. Tak, jeszcze chciałbym wrócić do minuta 04, bo tutaj uważam, że teraz będzie bardzo ciekawy moment, by zobaczyć, czy ta defensywa kirgiski będzie skuteczna, bo tutaj naprawdę Szwedka No, nie, nie wierzę. odpuszcza. Ale próba No, rolady, trzeba uważać, tak, bo to jest zabranie taki, rąk, ale mądrze, jak my to mądrze. określamy śmiechem, tak, szeroko, daleko biodra. No, to jest to zawodniczka, która już rzeczywiście jest tak przygotowana technicznie, szczególnie imponują mnie te obrony ataku za dwie nogi. No i tutaj proszę, jaka mądra taktyka. Złapała dwie nogi, zanim sędzia podniesie, uciekają kolejne sekundy. 30 sekund. Do końca pojedynku, drodzy Państwo. 20. No, A to ale jeszcze walka próba trwa, obejścia. ale walka do końca. Wyciągnięcia, była próba takiego wepchnięcia się w zawodniczkę Kirgistanu. Tutaj ale to- właśnie to, o czym mówiliśmy na Mądrze. początku, ta siła fizyczna jest bardzo istotna. No, w końcówce walki, no i chyba tutaj skończy się utratą 2 punktów, więc myślę, troszkę zabrakło czasu, Tak. ale mieliśmy kolejną walkę na bardzo wysokim poziomie. No, że pani sędzia podnosi dziewczyny, pomaga wstać. Tak. Bardzo fajny pojedynek za nami. Zuma Nazarowa, reprezentantka z Kirgistanu ze złotym medalem Poland Open w zapasach kobiet w kategorii olimpijskiej. Widzimy i kibiców z Kirgistanu, co też świadczy o poziomie